Sakantiko rimchaksoa, ia angni gitalgipa video-na. Mainigimin Warichora-minga aro Warichoraara bano donga, an·ching ia video-ko joljol niangna. Mainigimin Warichora-minga, iako chengoni atchu ambini minge donanggipako anga kan·dike talachengenga. Ia Warichorara Paromgre manderangni songdong a·chae janggi jama tangna gita bola wa·a den·e, ringnokmako sol·e, Durga Pulchina palna gita ra·on baengachim. Unon uamang ia Warichoraona sokkuja dipate uamang gitchie nangkame bil neng·e salbana de·bana nangachim. Jensalo ia Warichoraona sokaha, unon uamangni den·gipa rokgipa ringchingmako chochakatna man·aha. Uni giminsa ia warikora Warichora ine mingaha. Da·ororo iako manderang nikanichi nianichi aro net-ona, internet-ona upload ka·anichi India-ni mingsinggipa scientist-rangan, geographical scientist-rangan re·baeming uamang chiningko nape niaha. Indake ia Warichorara Garo Hills-o donggipa warirangni gisepo ba Meghalaya-o donggipa warirangni gisepo mingsa nambatgipa wari aro iano kengnigipa jo·ongrangba dal·dalgipa sangknirangba donga ine uamang parakangaha. Iano na·tokrangba inditan bang·a aro ianoni na·tokrangko Rekmanggreni manderang bilsi pie ba dingtang dingtang cholrangchi rim·e cha·enga. Ian A·chik a·songo, A·chik a·songko mikkim rasong gnangatenggipa warirangoni damsa ong·a. Da·aloba ang baksa Bombay-oni, Delhi-oni manderang ia Warichorako nina re·bagiparang jikma jikse aro dedrang donga. Uamangba ia Warichorako nie nike, aiao namen an·sengbea aro nitobea ine uamangba mitelaniko on·enga.